pagi, teman-teman. Seperti biasa, bangun siang is the best. Tadi pagi sih udah bangun ya. Mana Membalas lagi. Mau wataan nggak? Ngantuk banget. Itu di sana tuh. Iya bagus. Ada follow satu sedikit soal itu enggak. Oke, kita bikin sakapan dulu ya. Seromen. Woi. Ulin bisa ka dia itu. Mana ada sana dulu. Ya. 1, 2, 3. Nah tuh. Geser ke sana. Ayo. Loncat. Stop.
Di mana cepet ting coba ke sana membuang na Tuh, gue cepet ting. Tapi itu udah bagus gitu. Bagus tapi udah. Membuangnya cepet ting sekali deh sok sekali deh. Sekali deh. Ari wadah hayam mah tenang. Kita mah tinggal joget doang. Gila, dong. Jangan gagal sekarang. Ini tempat itu dua tidur. Itu warung. Maaf ya. Udah kan udah itu mah. Udah kan enggak ada lagi. Udah. Apa hari tadi? Mana sih? Korek pika mah korek. Mana sih? Orang ada labu ah. Miluan joget si Alif itu videokan. Si Alif dilanjutkan. Pakai HP Wahda dah. Yang di belakang layarnya nih. Si Alif. Pakai Wahda. Udah nyala emang itu? Enggak. Bawain dulu. Bawain dulu lah. Ya panasnya hilang dia enak lagi. Nah gini ya nah. Aduh panas. Jadi mau karung. Ayo. Apa ya, Pak? Iya adem banget ya. Aduh adem euy. Aduh. Di bawah. Makan deh. Aduh ya tahan ibu. Udah jatuh rokok. Juta sih ya. Pada nggak usah ngadepnya ke kita dulu, gak apa-apa. Waduh nih, kan ada daun lagi gak? Itu blur. Pindah. Iya, Itu udah. ada daun lah tuh. Kita. Kanan. Telat. Sekarang saya mau bacain beberapa pertanyaan yang dulu ya, yang dulu tuh pernah ada yang nanya dari komentar, nanya dari DM juga ada. Nah, saya udah pilih beberapa pertanyaan, jadi nggak semua, hanya 10 pertanyaan yang akan saya jawab. Oke. Question number 1. Asik sekali bahasa Inggris dulu, belajar. Ada yang nanya, Bang, kapan pertama kali lo camping? Camping ya Bang, bukan solo camping. Oke. Saya itu pertama kali camping SD, Pramuka coy. Iya SD. Itu sih yang pertama. Terus pernah menjadi rutinitas ketika kuliah.
Wah, kalau kuliah tuh hampir setiap Jumat sampai Minggu pasti sih, pasti camping. Apalagi pas masa-masa kuliah kan, masih asik-asiknya tuh. Oke. Next question. Question number 2. Apa aja yang lo persiapin sebelum camping? Yang dipersiapin ya? Ya, yang dipersiapin selain tenda, selain matras, selain sleeping bag, yang pasti fisik sama mental sih. Oke. Question number 3. Mas, iya Mbak, tempat solo camping pertama kali itu di mana Mas? Iya Mbak. Jadi tempat solo campingnya saya first time itu ya. Kali pertama itu saya solo camping di Cidahu. Dan itu jauh banget coy. Saya naik motor itu hampir 5 jam ke Cidahu itu. Ya, kalau ditanya di mana tempat pertama kali solo camping, saya pertama kali solo camping itu di Cidahu. Oke, next question. Aslinya orang mana? Saya itu aslinya orang Medan, tapi lahir di Brastagi. Lahir di Brastagi, Sumatera Utara, dan dibesarkan di Medan. Jadi terakhir banget itu saya di Brastagi hanya sampai kelas 2 SD gitu. Jadi kalau ditanya aslinya mana, ya asli Brastagi sebenarnya, cuman besar di Medan. Oke, next question. Question number 5. Pernah naik gunung nggak Bang? Dan gunung apa yang paling berkesan? Pernah naik gunung, pernah. Awalnya camping-camping juga di gunung. Kalau ditanya gunung apa yang paling berkesan bagi saya, itu Gunung Kembang. Ada di Wonosobo ya, Jawa Tengah. Kenapa berkesan? Karena saya ada di puncak sana, di puncak Gunung Kembang. Itu hampir seminggu, 5 apa 6 7 hari gitu di atas puncaknya. Dan kalian tahu saya ngapain? Syuting coy. Tapi ya itu, karena ada kendala, jadi tuh film bukan nggak jadi tayang sih, cuman ya lagi proses lah. Mungkin suatu saat nanti bisa tayang. Itu tahun berapa ya? Tahun 2019 kalau nggak salah. Ya, jadi tujuannya di sana itu emang syuting di Gunung Kembang itu. Jadi ada beberapa scene lah kita di situ yang membuat kita harus nginep beberapa hari di puncaknya, puncak Gunung Kembang, Wonosobo, Jawa Tengah. Oke, sebelum pertanyaan berikutnya, kita dulu kali ya. Haus juga.
Oke, kita lanjutkan sesi pertanyaan ini ya. Question number 6. Daerah mana aja bang biasa camping? Kaki Gunung Salak ya. Di Sukabumi juga, cuman yang paling sering emang di kaki Gunung Salak. Nah, nggak jauh lah kalau dari tempat saya gitu, paling dekat itu doang. Oke, next question. Hal tersulit selama solo camping apa bos? Hal tersulit sih yang pasti bukan di tenda ya. Hal tersulit itu ya membedakan mana niatnya mau konten sama mau nikmatin gitu. Itu doang sih kan. Sempet malah dulu udah niat nih pengen record gitu kan, nyampe di lokasi di tenda udah malah nikmatin nih, nggak ada yang rekam sama sekali, nggak ada yang record sama sekali, nikmatin aja gitu. Dan itu pernah saya alami bukan hanya satu kali, hampir berkali-kali itu saya alami begitu. Itu doang sih yang tersulit ya. Oke, lesson number 8. Bosan nggak bang camping sendirian? Makanan apa yang bikin tegang? Awal-awal sih bosan ya, awal-awal ya. Bosan enggak terlalu bosan. Awal-awal tuh bosan banget, apalagi kalau campingnya weekday. Itu sih kalau soal bosan-bosan ya. Oke, next question. Question number 9. Ente beneran sendirian campingnya? Ya, sejauh ini sih sendiri ya. Tapi kalau di tempat ini ya nggak sendiri. Ada aja yang ngecamp. Ya, nggak betul-betul sendirian kalau di tempat ini ya. Kalau campingnya mah sendirian. Tapi kalau di tempatnya di lokasi campingnya ini ya pasti ada yang terlihat dan ada yang tak terlihat pastinya. Itu aja sih. Cuman sejauh ini ya kalau namanya solo ya pasti sendiri. Gak pernah ada kameramen, nggak ada. Atau mau nemenin? DM aja ya kalau mau nemenin. Oke, next question. Question number 10. Pengalaman horor ada nggak bang dirasain selama camping? Pengalaman horor ya. Kalau saya pribadi sih ya, horor itu menurut saya ya, untuk dikonsumsi pribadi aja lah, nggak untuk di cerita-ceritain juga. Ya namanya kita main ke alam, main ke tempat orang ya, harus punya etika aja, sopan, jangan banyak ulah ya. Jadi ya menurut saya itu aja sih kalau untuk pengalaman horor ya. Oke, mungkin segitu dulu ya. Habis ini mau kemas-kemas dulu, lanjut pulang. Makasih loh ya yang udah selalu ngikutin, yang selalu meninggalkan komentar, pertanyaan. Jangan lupa juga di subscribe. Oke, terima kasih ya.